Бур лун, эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Алёна Терентьева. И нӧшта студияын гӧсть «Лиза Алерт» корсьысян отрядӧ пырӧдчысь Андрей Пигулин. Бур лун, Андрей. Видза оланныд. Ми зэв рад, Андрей, мый ті тані. Сы вӧсна мый эм мый йылысь сёрнитнысӧ. И нӧшта колӧ шуны, мый тіян отряд, Комиын тайӧ отрядыс, неважӧн, юнь мӧдӧд лунӧ, буракӧ, да, пасйис чужан лунсӧ, да, вит во тіян тӧрис. Вит арӧс. Вит арӧс тіян отрядын. Да. Тіян эм статистика, да, тіян сайт вылын эм сэтшӧм статистика, мыйта, кутшӧмкӧ лыдпасъяс, да, мыйта йӧз ті дораныд шыӧдчӧны. И ми сідз гӧгӧрвоим, тайӧ шӧркодь лыдпасыс миян республикаын: 12–15 заявка тӧлысьнас ті дораныд локтӧ. Тайӧ лыдпасъяс эмӧсь миян, да, фотографияяс, кӧні ті гижанныд та йылысь, мыйта шыӧдчӧм вӧлі, мыйта йӧзӧс аддзисны, сідзи уджыс тіян мунӧ, да, мый аддзӧны унджыксӧ. Но сійӧ статистикаыс быд тӧлысьӧн разнӧй. Тӧвсӧ этшаджык, гожӧмнас, кор сезон тшак да вотӧс, сэки унджык заявкаыс. Вӧрӧ мунӧны йӧзыс, вошӧны. Да. Но кыдз ті доран тайӧ заявкаяс веськалӧны? Тайӧ полиция пыр, либӧ йӧзыс асьныс шыӧдчӧны, шуам, рӧдвужыс, да, кодкӧлӧн вошис? Ну, и полиция вермас тоже звонитны, и миян выйым горячая линия, быд морт вермас звонитны и висьтавны. Ӧтуввезйысь аддзӧны тіянсьыд номернытӧ, да, звонитӧны. Но тайӧ мортыс вермас, да, кодкӧ сылӧн вошис, эз ло гортас, оз пет, да, телефонӧн оз звонит. Найӧ вермасны звонитны тіянлы сразу, либӧ найӧ медводз, налы колӧ нуны заявка полицияӧ? Но найӧ да вермасны и миян звонитны. Ми водзӧ проконсультируйтам, висьталам, кытчӧ мунны, кӧн кутшӧм заявление сетны, а вермасны первой заявление сетны, а водзӧ миян звонитны. Но артмӧ, мортыс должен лоны официальнӧй ошӧмаӧн. Ну, сідзсӧ, да, через полицию. Да, сӧмын полиция пыр ті бывает, ну, разные истории выйым. Выйым кодкӧ и мужиксӧ, коді алиментсӧ оз мынты, корсьысьӧны, ме сэтшӧм мортъяссӧ ог корсьысьӧ. Но ті йӧзӧс, кодъяс вошисны. Да. Неважӧн. Ті кыдзи асьныд татчӧ веськалінныд? Да, медводз шуам, мый тайӧ «Лиза Алерт» отряд, коді Россияын уджалӧ 12 во, артмӧ. Комиын вит во уджалӧ. Тайӧ сэтшӧм добровольческӧй организация, да, тані сӧмын волонтёръяс уджалӧны, тіянлы некод оз мынты некутшӧм зарплатасьыс, мый ті коркӧ петанныд да корсянныд кодӧскӧ. Тайӧ, сідз шуам, мортыслӧн аслас кӧсйӧм. Ну, ме нёль во сайын, наверно, да, нёль во менам пройдитіс. Ме мыйкӧ удж вылын, ӧбед вылын пукалі, и интернетын мыйкӧ листайті, листайті телефонӧн. И сэн вӧлі гижӧма ориентировка: вошӧма баб вӧрын. И корсьысьӧны йӧз. Ну, оз тырмы йӧзыс, мед корсьны. Думайта, но ме деревняысь, ну, вӧрын ветлыны кужа, вай пробуйтла. Гижи, менӧ корисны, и всё. Вот и нёль во нин ог вермы петны вӧрысь. А бабсӧ аддзисны эз? Сійӧ бабсӧ сідзи эз аддзыны. Ӧні нин вот нёль во пройдитіс, да, бабыс век на без вести пропавший. Татшӧм историяыс тшӧкыда овлӧ, мый мортыс вошӧ и всё, даже, кыдз шуасны, сылӧн следыс абу. Овлывлӧ, но зэв регыда. Унджыкысӧ аддзӧны? Унджыкысӧ аддзам, да. Ловъяӧн либӧ кулӧмаӧн? И сэтшӧмыс овлывлӧ, и сэтшӧмыс. Унджыкасӧ, конечно, ловъяӧн. Но а кыдз тшӧкыдджыка, вот, ті кӧні уджаланныд, вӧръясын либӧ карын? Карын сійӧ тулыс, тӧв, ар, сійӧ вот карын, кор вежсьӧ поводдяыс, бабъяслӧн усиливайтчӧ мыйкӧ заболеваниеясыс, найӧс да гортысь петӧны и вошӧны кар мыйкӧясӧн. А гожӧмсӧ сійӧ унджыкас вӧр. Гожӧмнас вотчысьясӧс тшак, да, корсьысьясӧс. Вуграсьысь, вотчысь. Но ті шуанныд баб, да, бабъяс. Артмӧ, мый ёнджыка корсьӧны олӧма йӧзӧс? Ну, сідз ме ог вермы висьтавны. И сэтшӧмыс вӧшӧн, и том, и пӧрысь, и быдкодяс. Среднӧй сэтшӧм абу арлыдыс. Среднӧй со ог вермы висьтавны. Но ме телевизор видзӧдысьяслы кӧсъя казьтыштны, мый ми веськыд эфирынӧсь, и миянлы позьӧ гижны юалӧмъяс. Эм WhatsApp номер экран вылын, эм QR-код, аддзыны миянӧс позьӧ Контактысь. Гашкӧ, эм юалӧмъяс Андрейлы, гашкӧ, кодкӧ кӧсйӧ пырӧдчыны налӧн отрядӧ и тшӧтш корсьны йӧзӧс. Миян эм неыджыд ролик, колян вося съёмкаяс, тайӧ учение, дерт, ті вӧрын, кыдз ті вӧрын уджаланныд. Но ме чайта, мый тайӧ учение сертиыс позьӧ казявны, кыдзи ті збыль вылас уджаланныд, кор корсянныд мортӧс. Режиссёрӧс кора петкӧдлыны тайӧс роликсӧ. Готово. Заходим. Сейчас мы будем с вами проходить. Это называется мордохлёст. Вот такие ёлки. Я аккуратно вас буду. Вот перед нами бурелом. Что мы в таких ситуациях делаем? Я говорю стоп группе, просматриваю. Может, есть какие артефакты, потому что трава уже выросла, листьев много. Обхожу, просматриваю, всё хорошо. Настраиваю азимут 150. Можем продолжать. Стоп! Группа, стоп! Старшей группы вижу. Тёмно-синий цвет, то есть цвет потеряшки. Найдено. Жива? Жива. Что-то есть повреждения? И явных повреждений не видно. Лиса 5, Заре. Заря в канале. Фрося найдена, жива. Начинаем эвакуацию. Сама пойдёт, эвакуация вам не нужна? Нет, сами справимся. Принято, спасибо. Тайӧ, наверное, да, позьӧ висьтавны, бур пома история, да, хэппи-энд, кор видзӧн мортсӧ ловйӧн и вермӧны петкӧдны ас вынъясӧн, оз ков корны некутшӧм отсӧг, нӧшта. Да. Бур сценарий тіян вӧлі. Но медводз со татшӧм юалӧм. Сэні ветлӧдлӧ нывка тшӧтш, тіян челядь. Да, тайӧ менам ныв, да. Ага, аскӧдныд новлӧдланныд? Но сійӧ только ветлӧдлӧ учениеяс вылӧ, реальнӧй поиск вылӧ оз позь босьтны. А, оз позь. Потому что ми ог тӧдӧ, кутшӧм итогыс лоӧ. Ловъя аддзан ли, кулӧм ли, оз позь. Но поникага всё равно психология сійӧ сьӧкыда. Но сылы интересно, да? Да, сылы кажитчӧ вӧрас ветлыны, сійӧ сідзжӧ мекӧд вексӧ занимайтчӧ и компасӧн, и навигаторӧн ветлӧдлӧ, и кужӧ нин. Оз нин вӧш вӧрас, надеюсь. А понъяс тшӧтш тіян? Понъяс, профессиональнӧй понъяс абу, но... Асланыд понъяс, да? Ас понъяс, да, босьтлывлам вӧрас тшӧтш. Отсалӧны найӧ? Сідз тренировка вылӧ на эг пробуйтлы, а сідз, но ветлӧдлӧны, увтӧны. Хоть бы знактӧ всё равно сетасны кутшӧмкӧ знак. Сэні, кор заводитчис сӧмын тайӧ роликыс, нылыс висьталӧ: «Это мордохлёст». Мый тайӧ татшӧмыс? Сійӧ зэв, кудз сійӧ, часто пуэс сулалӧны, и веткаяс сэтӧр синмад шучкӧны, кудз сійӧ правильно сійӧ шуны. Ага. И колӧ аккуратно. Колӧ видзны синтӧ, чужӧмтӧ, медым не веськавны. Медым оз веськав тэнад тайӧ. Ага. И нӧшта, сэні ті ставныд рацияӧн, тіян компасъяс кианыд, тіянтӧ велӧдӧны, артмӧ, тайӧн ставнас вӧдитчынысӧ? Да. Сы вӧсна оз быдӧнлы куж компаснас вӧдитчынысӧ. Да, ми велӧдчам, ми ветлӧдлам Москваӧ, ветлӧдлам Кировӧ, тан мый вермам, велӧдчам. Артмӧ, сэтшӧм зэв серьёзнӧя тані матыссьӧны. Ну, вӧрын жӧ сійӧ серьёзнӧ, верман и ачыд вӧшны, верман и группатӧ сэтчӧ кольны вӧрас. И сэн оз ӧти ло поиск, а сразу куим. Ну да, сы вӧсна, мыйла ме юася, сы вӧсна, мый босьтны кӧ, тайӧ сэтшӧм добровольческӧй удж, тіян некод таысь оз мынты, но ті зэв серьёзнӧя матыссянныд сы дорӧ. Ті велӧдчанныд, ті ветланныд кытчӧкӧ велӧдчыны, ті вӧдитчанныд кутшӧмкӧ оборудованиеӧн, да. Абу сідз, мый тэ, но, окота мен талун петавны, эм настроение, ме ветла мортсӧ корсьны. А тайӧ кыдз уже обязанность ли мый тіян. Ну, йӧз уже надейтчӧны ми вылӧ, звонитчӧны, ми должен корсьны. А оз сідз, ми талун петім, а аски ог кӧсйы. Сэтшӧмыс не должен лоны. Но тайӧ код миян роликыс вӧлі, колян во менам уджъёрт Наталья Муравьёва вӧчліс тіян отряд йылысь уджтас. И сэні мукӧдыс тіян коллегаяс, да, шуам, найӧ висьталӧны, мый, ну, кор заводитісны тайӧн заниматчыны, корсьны йӧзсӧ, налӧн семья вежсис ли мый, семьяыслӧн видзӧдласыс, и челядьяс пырӧдчӧны, и найӧ шуӧны, да, кор ыстӧны мамсӧ ли мый, аддзӧй мортсӧ. Тайӧ медшӧрыс. Да, выйым сэтшӧм висьталӧны, что вот мунан кӧ, вӧшйис инпед, пока он корсь. И сэтшӧм овлывлӧ, да. Но кыдзи вот тіян семьяыс, кыдзи видзӧдӧ та вылӧ? Сы вӧсна мый лоӧ ӧд, да, миян тайӧ роликыс кӧні вӧлі, тіян сэні зэв бур поводдя, шондіа, шоныд, но овлӧ ведь и сэні судзсӧ кисьтӧ зэрӧ, кӧдзыд, войшӧр, вой лоӧ мунны, а аски колӧ удж вылӧ петны. Ну, кор кыдз, кор пиньӧсьӧны, но всё равно тэ мунан. Потому что колӧ корсьны. Поводдяыс, да, бывает, зэрнас ветлӧдлан, зэв сьӧкыд асывсӧ удж вылӧ, но колӧ. Тэ жӧ нин согласитчин корсьны. Тэнад эм кутшӧмкӧ чувство, да, мый тэ кӧ, кыдз шуасны, роч поговорка тайӧ эм, назвался груздем, полезай в кузов, тані сідз жӧ, да? Да. Тэ кӧ шусин, то кӧсъян он, но петан. А мый медся сьӧкыдыс, вот, кор ті дорӧ, да, звонитісны йӧзыс, шуисны, мый кодкӧ вошис, колӧ аддзыны, мый медся сьӧкыдыс удж котыртігас? Самӧй сьӧкыдыс, кор висьталасны, что мортыслӧн, коді вошӧма, выйым кутшӧмкӧ висьӧм. И колӧ ӧдйӧ корсьны, потому что времяыс абу. И колӧ кутшӧмкӧ ӧдйӧджык собиритчыны, а весьӧн жӧ кодкӧ уджалӧ, кодкӧ гортын челядькӧд пукалӧ. И колӧ сійӧ йӧзсӧ ӧктыны, мед ӧдйӧн мунны сійӧ вӧрас и корсьны. Вот сійӧ вот самӧй сьӧкыдыс. Котыртны этша кадӧн став уджсӧ. Но ме сідз гӧгӧрвоа, тіян уджыс котыртӧма сійӧ, да, уна тшупӧд вылын, сідз шуам, эмӧсь сідз шусяна боецъяс, да, кыдзи ті, кодъяс мунӧны вӧрӧ либӧ карӧ корсьӧны. Но эмӧсь найӧ, кодъяс уджалӧны гортсяньныс. Наверно, телефон вылын, компьютер сайын. Да, выйым координаторъяс, кодъяс пукалӧны карта сайын, видзӧдӧны, кӧн вӧрыс, кутшӧм вӧрыс. Выйым минфоргъяс, кодъяс звонитӧны родственникъяслы, полициялы звонитлӧны. Ну, корсьӧны информация. Кодкӧ, да, кодкӧ вӧрын ветлӧдлӧ. Коді больницаӧ да звонитӧ, выйым сэтшӧм йӧз. Проверяйтӧны, может, не кӧнкӧ больницаын скорӧй нуӧдісны ли мый ли. А йӧзыс тырмӧ? Волонтёрыс тырмӧ? Йӧзыс некор оз тырмы. Тем более, кор сійӧ вӧрын или кутшӧмкӧ резонансӧн, поникага ли мый ли. Йӧзыс некор оз тырмы. Чем ӧдйӧджык, тем ӧдйӧджык корсян. А тшӧкыда локтӧны выль йӧзыс? А кор кыдз. Коркӧ овлывлӧ, что унаӧн локтасны сразу, коркӧ кутшӧмкӧ затишье. Сэтшӧм стабильнӧй, сэтшӧм висьтавны он вермы. Но а унаӧн кольччӧны, вот локтіс мортыс и мый сійӧ кольччӧ тіян отрядӧ? Либӧ унаӧн гӧгӧрвоӧны, мый тайӧ зэв вывті сьӧкыд? Унаӧн родственникъяс кольччӧны, кодлысь ми корсим. Вот найӧс да нин кольччӧны, потому что найӧс да микӧд ветлӧдлісны, найӧс да весьсӧ аддзылісны, найӧс да весьсӧ чувствуйтісны. И вот сэтшӧм йӧзыс кольччӧны. Найӧ гӧгӧрвоӧны коланлунсӧ тайӧ уджыслысь. Ну, найӧс да ачныс прӧйдитісны тайӧ туйсӧ. Корсисны ассьыс родственник, там, чой, вок ли, кодӧскӧ. Вот водзӧ найӧс да кольччӧны. А миян шуӧны, мый ӧні лоӧ неыджыд реклама, коставлам, сэсся водзӧ сёрнитам. Кольччӧй миянкӧд. Ми водзӧ сёрнитам, казьтышта, веськыд эфирын «Лиза Алерт» отрядӧ пырӧдчысь Андрей Пигулин. Андрей, ме мый казялі, мый тіян унджыкыс отрядас тайӧ аньяс. Унджыкыс, да. Ну, аньяс, наверное, найӧслӧн сьӧлӧмыс кутшӧмкӧ сэтшӧм небыдджык. А мужикъяс найӧс да унджыка уджалӧны, колӧ семья кутшӧмкӧ кутны. Кутнысӧ, да. И аньяс ёнджыка переживайтӧны и локтӧны, да, отсасьны? Ну, да. Но ме тӧда, мый тэ ӧні весиг вежин уджтӧ, медым ёнджыка пырӧдчыны. Ну, орсян уджӧ. Да, ме пыри таксиӧ, мед времяыс унджык вӧлі. Колӧ ведь и занимайтчыны, и велӧдчыны, и тренируйтчыны, повышайтны квалификациясӧ, мед вӧрас ветлӧдлыны. Сійӧ абу кокни удж. А эмӧсь тіян отрядын, шуам, профессиональнӧй спасательяс? Профессиональнӧй абу. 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 Налы тырмӧ уджыс, буракӧ, удж вылыныс, татшӧм уджыс. А эмӧсь миян юалӧмъяс, лыддям. Михаил Кутузов гижӧ: «Ого, Андрей на Юргане, молодец». Тайӧ, видимо, кодкӧ тіян тӧдса. Велӧдчим ӧтлаын. А Александр Чувьюров юалӧ: овлӧ, мый мортыс кӧсйӧ дзебсьыны и быттьӧ вошӧ, а рӧдвужыс корсьӧны. Сэтшӧм историяяс, наверно, эмӧсь, да? Эмӧсь, овлывлӧ, и часто овлывлӧ, челядь пышйывлӧны. Ну, том ныв, том детинаыс. Неважӧн вӧлі, мужичӧй ветлӧдлі карас неделя, наверно. Историяяс, быдкодяс историяяс выйым. Кодкӧ просто гортысь пышйылӧ, мудзас семья олӧмсьыс. Коді мый. А семья корсьӧ, переживайтӧ, да? А мужичӧйлы сідз бур. Сэтшӧм историяяс, да, вӧвліны? Овлывлӧ, да. Колян во вот мужичӧй гуляйті, муніс гортысь полчаса кежлӧ ульчӧ петавны, и всё, из во. А водзӧ корсим, мӧд лун вылас, наверно, звонитісны, что магазинӧ пырӧма. Водзӧ сэтчӧ полиция. Магазинас сутки олӧма? Ну, сійӧ гуляйтӧма кӧнкӧ, соседней квартираын ли мый ли. А водзӧ ми ориентировкаяс ӧшӧдім картаысь. Ага. И звонитісны, что тіян ориентировка вывсьыс мужичӧй магазинӧ пырис. Сэтчӧ мӧдӧдім полиция, и всё. Курыд дзилльӧ, да? Да. Нӧшта эм юалӧм: «Лиза Алерт» быд районын эм, вошас кӧ мортыс мӧд регионын? Ну, миян, наверно, абу быд районын, да? Быд районын абу, но ми вермам петны и мунны. Мӧд районӧ ми ветлӧдлім и Корткеросӧ ми ветлӧдлім. Ну, быд деревняӧ старайтчам мунны. Матігӧгӧр районъяс. Да. А овлӧ, мый ті уджаланныд ӧтвылысь профессиональнӧй спасательяскӧд? Сідз жӧ МЧС-кӧд? Да, ми постоянно найӧскӧд уджалам. Да, ӧтвылысь уджалам. Да. Абу сідз, мый уджалӧ только тіян отрядыс? О, ну, спасательяс ас удж вӧчӧны, ми ас. Ну и кыдз бы координируйтам, общайтчам. Мый найӧс да кӧн ветлӧдлісны, кӧн ми ветлӧдлім. Сы вӧсна мый бергӧдчылны кӧ вот та история дорас, кыдзи тайӧ артмис, «Лиза Алерт» котырыс, тайӧ жӧ 12 во сайын, да, Москва областьын кор вошис нывка, Лиза нима нывка, мыйла и шуисны та отрядсӧ «Лиза Алертӧн». Сэки жӧ сійӧс корсьнысӧ мунісны доброволечьяс, сы вӧсна мый полиция да мый сэні кутшӧмкӧ гаж вылын, да? Да, праздник, День города вӧлі найӧслӧн ли мый ли. Найӧ сэні уджалісны, и нывсӧ эз петны корсьны. И петісны йӧзыс, чукӧртісны зэв ыджыд отряд, и та бӧрын казялісны, мый колӧ, ну, эм татшӧм коланлуныс, медым доброволечьяс тшӧтш корсисны, кор оз пет полиция или кор полиция оз тырмы вынъясыс. Эм нӧшта татшӧм юалӧм, Александр Пивкин юасьӧ: кутшӧм медся шуда и шог здукъяс корсян уджас вӧлӧма? Ну, медся шудаыс, наверно, кор аддзӧны мортсӧ и сійӧ ловъя. Но вӧлі сійӧ колян восӧ, наверно, вӧлі сійӧ. Ме удж бӧрти вои, мыйкӧ нин водім шойччыны, меным звонитӧны, колӧ срочно корсьны баб. Сійӧ, сылӧн выйым висьӧм, инсулиновая зависимость, сійӧ вӧрын, уна ни час прӧйдитіс, колӧ мунны. Но ме вӧлі готов, но меся меным асывсӧ колӧ удж вылӧ. Вот ме вӧрас воим, ветлӧдлім, ветлӧдлім, баб миян сюри, сійӧ нин ӧктӧма куим пакет тшак, кольны эз разрешит, тшӧктіс босьтны, петігӧн сійӧ аддзис ещӧ места, тшак места. Вайӧ, гӧрит, ӧктам. Меся, ог ӧктыны, ог мӧдӧ. Меным колӧ удж вылӧ, вайӧ петам, ті кынминныд, тіян колӧ сёйны. Но ме, гӧрит, гортӧ ветла да бӧр локта татчӧ. Овлывлі сэтшӧм случайыс. Да, эм, тайӧ, наверно, буракӧ, гашкӧ, сэтшӧм мортыслӧн психология ли мый, эмӧсь йӧз, кодъяс кӧсйӧны кодӧскӧ мездыны да мый отсавны, а эмӧсь йӧз, кодъяс кӧсйӧны, мед найӧс мездісны да налы отсалісны. Найӧслы кажитчӧ вӧрас ветлӧдлыны. Сьӧкыд нин, но найӧслы кажитчӧны. И вот и ковмас корсьны. Но оз думайтчыны, мый кодлыкӧ ковмас найӧс корсьны, мый кодкӧ переживайтӧ, мый кодкӧ видзӧ кадсӧ. Сыкӧд неуна, гашкӧ, оз тырмы кывкутӧмыс ли мый, ответственностьыс йӧзыслӧн. Но сэсся эз лок сэтшӧм сообщение, мый бабсӧ колӧ бара корсьны. Ми корсь. Ставыс, буракӧ, ставыс лои нормально. Либӧ бабыс эз мун тшаклаыс. Но сёрнитім нин, мый тіян эм асланыд школа, кӧні ті велӧданныд челядьсӧ. Кыдзи тайӧ велӧдӧмыс мунӧ? Ті ветлӧдланныд школаясті, детсадъясті, либӧ ті дораныд кытчӧкӧ волӧны паныдасьӧмъяс? Миян усьӧ заявка, что кутшӧмкӧ классын колӧ нуӧдны лекция. Миян выйым специалистъяс, коді занимайтчӧны тайӧ лекцияяс, и вот сэк мортыс договаривайтчӧны, что тайӧ урок кежлӧ локтасны и проводитӧны лекцияяс. Миян эмӧсь фотояс, да, кӧні, кыдзи ті занимайтчанныд челядькӧд. Сэні эм ті ывла вылын весиг кутшӧмкӧ. Тайӧ, буракӧ, вот март, ой, май 25-ӧд лунӧ эм сэтшӧм лун, коді шусьӧ вошӧм челядьлӧн лун. Да. Выйым сэтшӧм лун, да. Сэки, наверно, ёнджыка чукӧртӧны челядьсӧ. Ну, ми паркъясас да сёрнитам челядьыскӧд, конкурсъяс вӧчлам. Велӧданныд, кыдзи вӧртіыс ветлавны, мед да, вошны. Кудз не вошны, кудз карас кодкӧ кӧ матыстчис чужӧй морт, мый висьтавны, кудз ачтӧ ведитнысӧ. Кутшӧм арлыда челядькӧд уджаланныд? Быдкодяс, садиксянь и до совершеннолетия. Выйым жӧ лекцияяс и ми нуӧдам родительяслы. Сідзжӧ корӧны, что колӧ вот тайӧ класслӧн родительяс собирайтчӧны, кӧсйӧны тоже кывзыштны. И сэтшӧм лекцияяс тоже проводитчӧны. Но а вот кыдзи тіян котыртӧма уджыс, сы вӧсна мый тіян эм, да, шуам, оборудование, тіян колӧ мунны кытчӧкӧ вӧрас либӧ ылі местаӧ, колӧны машинаяс, колӧ бензин. Тіян добровольческӧй организация, да, ті асьныд локтанныд ас кӧсйӧм серти. Кыдзи, тіян эмӧсь спонсоръяс, либӧ кыдзи аддзанныд сьӧмсӧ та вылӧ? Сійӧ жӧ рацияяссӧ колӧ ньӧбны. Ну, унджыкас ачным босьтам, но выйым и... Ас сьӧм вылӧ? Да, ас сьӧм вылӧ, выйым и сэтшӧм йӧз, коді звонитасны, висьталасны, выйым менам кык рация, меным сійӧ оз ков, локтӧ да босьтӧ. Сэтшӧм йӧз выйым, сэтшӧм жӧ йӧз выйым и бензин вылӧ ӧктӧны, миян выйым акция, ӧтик, вунӧді, кыдз заправка шусьӧ, сэтчӧ позьӧ переводитны деньга, кыдз мый ми деньгасӧ ог аддзӧ, а вот деньгасӧ заправкаяслы переводитасны, а миян выйым карта, просто ветлін, заправитчин и всё. Сы карта серти? Да. И, а уна йӧзыс окотапырысь отсасьӧны? Либӧ оз тырмы? Бензиныс некор оз тырмы. Потому что ветлыны колӧ уна оборудованиеыс, пока на данный момент выйым. Этша, конечно, но выйым, позьӧ робитны. А кутшӧм арлыда йӧз ті дорӧ локтӧны уджавнысӧ? Тайӧ том йӧз, наверно, ёнджыка. Том аньяс. Ёнджыка, да, средняя сэтшӧм возрастная категория. Ар 30, гӧгӧр. Да, кутшӧмкӧ сідз, да. А овлӧ сідз, мый мортыс ачыс локтіс, сылы кажитчис, кольччис и вайӧдіс нӧшта на ассьыс ёртъяссӧ, гашкӧ, кӧть верӧссӧ, гӧтырсӧ. Да, сэтшӧм часто, и весь семьяӧн ветлӧдлӧны, миян выйым сэтшӧм йӧз, коді семьяӧн ветлӧдлӧны. Но мортыслы колӧ, медым вӧлі нин 18 арӧс. Да. 18 арсянь найӧ вермӧны локны. Сійӧ главное правило, да. А студентъяс, гашкӧ? Студентъяс. сэтшӧмыс редко овлывлӧ, но. Ёнджыкасӧ уджалысьяс. Уджалысь, да, ни коді нин пройдитіс кутшӧмкӧ промежуток олӧмас. Но а кокни-а чукӧртчӧ отрядыс? Вот, шуам, да, заявкаыс локтіс, тіян звӧнитӧны, колӧны йӧз корсьны. Вот кокни-а чукӧртчӧ йӧзыс? Ну, сійӧ тоже зависит, кутшӧм лун, выходнӧй, будни лун, рыт, асыв. Сідз, да, всё равно выйым основной костяк, кодӧс всё равно соберитчас, потому что корсьны колӧ. Кодкӧ бӧрнасджык локтас, там, рытланьыс, асыв кӧ заявкаыс усьӧ, кодкӧ обед бӧрти вермас локны, кодкӧ рытланьыс. Но основной костяк всё равно петас. Кымын морт, ну, сідз шӧркодясӧ чукӧртчӧ? Морт 10. Ну, унджык, этшаджык. Карын, наверное, морт 10, да. А вот вӧрас сэки унджык. Потому что понимайтан, что вӧрас сійӧ сьӧкыдджык, и сэн колӧ корсьны. Карас вермас кодкӧ, просто кодкӧ, может, гуляйтӧ, телефоныс пуксис, а мыйкӧ родственникъяс не переживайтӧны. Вот кутшӧмкӧ сідз. А ті асьныд, ну, тшӧкыда чукӧртчыланныд? Кор, ну, он корсьны кодӧскӧ, а тадзи кутшӧмкӧ учениеяс вылас да, тіян тшӧкыда татшӧм паныдасьлӧмъяс овлӧны? Ну, мы общаемся почти быд лун. Соцсетьясын? Да, да, кор, да, кор просто соберитчылам, кӧнкӧ гуляйтыштам, пукалыштам, сёрнитыштам. Велӧдчыны соберитчылам, сійӧ тоже часто овлывлӧ. Кыдз бы зэв дружнӧй овлам. Но ме тӧда, мый тіянлысь гаймавс стланыд гимн. Выйым сэтшӧмыс, да. Да, и тіян страница вылын эм сэтшӧм неыджыд клип вӧчӧма тіян фотографияясысь, видеоысь. Ми ӧні сійӧс вермам видзӧдны. Каждый день и всё чаще теряются дети в городских небоскрёбах и в лесу на рассвете. Как в тумане на сопках их тени растают, и не знают родные, что же с ними бывает. С каждым может случиться, это очень опасно. Но на помощь приходит единое братство. Как кроты землю роют, называются лисы. Каждый сектор проверят и квадрат свой зачистят. Приходит на помощь, чтоб не было жертв, особое братство Лиза-Алерт. Звонок по горячей, ребёнок пропал. Во всех телефонах алерт зазвучал. И в лесу на опушке штаб ЛА развернули. Кор задачи нарезал, лисы лес обогнули. Все построились цепью, несмотря на волнение. И по рациям слышно: приступить к выполнению. Приходит на помощь, чтоб не было жертв, особое братство Лиза-Алерт. Мый нӧшта, кадыс зэв нин этша колис, но кӧсъя юавны, тіян сэні асланыд эмӧсь позывнӧйяс, да, сэні гижӧма Пуля, кодкӧлӧн мыйкӧ шуӧ, серамбана нимъяс. Сійӧ кокниджык, кор рацияӧ сёрнитан, миян выйым жӧ отрядас куим Аня, там, кык Андрей, и сетам позывнӧй, мед кокниджык понимайтны, код дорӧ обращайтчӧ мортыс. Но, да, миян передачаыс помасис, ме чайта, код кӧсйӧ тшӧтш корсьны йӧзӧс, отсасьны тіянлы, вермас аддзыны тіянтӧ соцсетьясысь. Да, зэв кокни аддзыны, да, наберитны Лиза-Алерт Коми, сэні эмӧсь и телефон номеръяс. И ме сиа, медым став тайӧ татшӧм петӧмыс, кор ті корсянныд йӧзсӧ, помасис бура, медым ставсӧ верминныд аддзыны. Да и мед тайӧ заявкаыс вӧлі этшаджык. Медым некод эз вош. Ну а телевизор видзӧдысьяслы казьтышта, сёрниті Лиза-Алерт корсьысян отрядӧ пырӧдчысь Андрей Пигулинкӧд. Став бурсӧ, видзӧй асьнытӧ.